BLTP. Burundi Leadership Training Program BLTP ni umugambi ufise ihangiro ryo gukarihiriza ubwenge abantu ku bijanye n'uburongozi bwiza. Uwo mugambi ufise ihangiro ryo kwigisha uburyo n'ubuhinga bwo kuganira, kumvikana no gutatura amatati. Watanguye mu mwaka wa 2003. Uwo mugambi mu Burundi umaze gukarihiriza ubwenge abantu barenga 3,000. Ni muri iyo ntumbero rero iryo shirahamwe BLTP ryari ryateguye ihugurwa ryabereye mu ntara ya Cibitoke kuva ku itariki 9 gushika ku itariki 10 Nyakanga uyu mwaka turimwo. Hakaba hari hatumiwemwo abakenyezi n'abashinga ntahe bava mu migambo itandukanye, abari mu ntwaro, abaserukira amadini n'abandi. None intumbero y'iryo hugurwa yari iyahe? Amatora amaze iminsi aba mu Burundi yarerekanye neza ko uruhara rw'abakenyezi ruhari, mugabo yuko iyo amatora aheze dusanga ibitigiri vyabo bitari hejuru cane, na cane cane mu bibanza bitari vya politike. Mbere no mu bibanza vya politike twasanze abakenyezi badafise ibibanza bishimishije. BLTP rica yimvira yuko imbere yuko ayandi matora aba mu 2025 vyoba vyiza ko yotangura kuyaga nabo bakenyezi kugira ngo barabire hamwe intambamyi zibabuza kuronka amajwi ahagije n'ibibanza bikwiye, na cane cane mu bibanza atari ibibanza vya politike. Ibiganiro rero byatunganijwe muri urwo rugero kugira ngo abakenyezi bari muri politike basubire barabire hamwe uruhara rwabo muri politike, na cane cane kubera hariho n'ingene abantu babazi n'ingene babavuga. Bamwe abakenyezi bagiye muri politike usanga abantu badatahura neza ivyo bagiye gukora. Uyu munsi rero abakenyezi batowe muri no ntara ya Cibitoke, nk'uko hariho n'abandi bazwa mu zindi ntara, baje kugira ngo barabire hamwe mbega umukenyezi asanzwe yo ameze gute, ataniye n'umukenyezi ari muri politike, mbega amategeko abivuga ko iki, mbega umukenyezi ari muri politike afise intambamyi ki mu rugiwe, afise n'intambamyi ki mu gihugu no mu kibano iyo agiye muri ayo mabanga. Mbega none umukenyezi n'intwaro bafitaniye iyihe migenderanire? Mbega hoho kuva kera byari bimeze bite? None miki gihe ikibanza c'umukenyezi cifashe gute muri politike? By'ukuri abakenyezi barashoboye, ariko kandi basanzwe bafise ingorane imwe, ubwabo ntibabona ko bashoboye, barikengera, bigatuma ubwabo mbere n'ibibanza bari bategezwa kuronka batabironka, kuko basanzwe biyumvira ngo ntidushoboye, nibikorwa by'abagabo, ndabigiyemo sinzoza ndataha mu ijoro, bazomvuga bino na bino. Urumva bituma by'ukuri ibibanza vya politike batabironka bikwiye. None mbega habuze iki kugira ngo umukenyezi aseruke bikwiye muri politike? Mw'iryo hugurwa byavuzwe kwiki? Nuko abagabo twovyumva kumwe, kuko tubiravye mu misi iheze baravuga ko abakenyezi ubwacu twikengera, tukishira inyuma, tukabona amenga ntidushoboye, ariko turevye urwego tugezeko abakenyezi ntago tukikengera nka kwa kundi kwa kiravanga umukenyezi n'uwo mu kigo ngo nakarago kabaraye. Oya, twebwe abakenyezi turerekana ko dushoboye, muga iyo hageze mu ntonde abagabo ntibemera kudushira ku rutonde rwa mbere, kuko mu mitwe y'abagabo bo baraciyumvira yuko atankoko kazi ishobora kubika isaki ihari. Usanga abagabo bikwegerako ntibibuke ko hariho ibice 30% twahariwe kugira ngo dushobore kuronkamwe ibibanza. Ugasanga imisi yose abakenyezi babaha ibibanza bikenya muri politike,
bakabita yuko abakenyezi badashoboye kandi abakenyezi dushoboye. Kigira kabiri, bategerezwa kumenya yuko bategerezwa kuduha umwanya wo gukora ibikorwa byo mu rugo, bakamenya kandi ko dutegerezwa natwe kuvyitwararika yuko hari ibikorwa bitwega byo mu rugo dutegerezwa gukora, tukongera tugafata n'umwanya wo kuja mu bikorwa vya politike. Mu byo abakenyezi bashikije nk'intambamyi muri politike harimo imico, imigenzo n'ibijanye no kwemera mu Burundi. Umwe mu baserukiye amadini aratubwira aho bo bahagaze ku bijanye n'ikibanza c'umukenyezi muri politike. Burya amategeko arekuriwe umugabo na niya mategeko nyene arekuriwe umugore gukora, nta na kimwe caje gikumira uwundi. N'inyigisho duhejeje kuronswa ngaho zijanye na politike y'umugore mu buzima bwiwe, kimwe gusa nuko twomenya ko mu buzima bwa misi yose umuntu abayeho muri politiki, cyari cyo cyose akora gikora akoresheje politike. Hanyuma ibijanye na politike y'igihugu, burya amategeko y'idini rya Islam ntakumiriye yuko umukenyezi ko atoja muri politike, kiretse gusa kimwe nohanura nuko naho yo bari muri politike ategerezwa kugendera ku mategeko y'Imana. Icyari cyo cyose azokora kijanye na politike nuko ategerezwa gusa kugendera ku mategeko y'Imana n'imico y'idini, naho ubundi nta na kimwe cyakumiriye umugabo canke cyarekuriwe umugabo kikaca gikumira umugore, canke cyarekuriwe ku mugore gaca gikumira umugabo. None muri BLTP bizeye iyihe mpinduka? Uyu munsi abakenyezi bari muri uru ruganda babonye ibikorwa vy'umukenyezi mu masaha 28 kwari ibikorwa vyinshi cyane. Ico ni cambere. Ica kabiri, hongeye ko ibikorwa vya politike hoho bicaye byinshi cyane gose. Hanyuma mwabonye ko muri uru ruganda harimwo n'abashinga ntahe bari muri politike n'abandi bari mu mashengero. Abo rero kwara kugira ngo nabo bamaze kubona uburemere bw'ibikorwa abakenyezi bafise ku munsi batahure yuko bagiye muri politike hari ivyo babwizwa kubafasha kugira ngo umukenyezi naje muri politike aje muri politike, mugabo urugo rugumya ari urugo kandi umukenyezi agumya ari umukenyezi kandi ivya politike bitaretswe. Nibaza rero ko impinduka mwagibonye abo bashinga ntahe batahuye neza ko uburemereze bw'ibikorwa vy'umukenyezi bikwiye ko umunega wiwe abimufasha kugira ngo ibintu bigende neza. Aho rero bamuseguye kandi twizera neza yuko bazoca bavaho babonye neza yuko ikibanza cabo kigiye kwiyongera mu matora azokurikira 2025. Twizere rero ko iryo hangiro BLTP izorishikako. Tubamenyeshe kandi ko Cibitoke atariyo ntara yonyene yagiriwe amahirwe yo kuronka igihugurwa. BLTP izogira kandi mu ntara nyinshi zo ngaha mu gihugu cacu. Gumana natwe.